Shalom. Buria na hinaholongan itu hatta. Itonga ni portibi na jot-jot mabayan hita loja jalalilu. Iari pesta parningotan hasasaur ni tondi porbadia sadarion. Di pabotohon do tuhita. Dang di pasobu tuhatta mardalan sasada dirita. Disuruh dotor di porbadia. Pangapuli dohot panuturi nasitong turohatta. Bongot mahita tupar saurata di bagasan seret ni roha. To di perbadai ma pai baruhon dohot na pasadahon hita di bagasan holongna. Marede mahita siat bukuede nomor 108 ayat sada tahatu ayat tolu. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi perbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Songonon ni na Tuhan Jehova, lehonokku Tuhamu roha nai baru, dohot todi nai baru tu bagasan ate-ate muna.
Jala usatokku do roha batu sian daging muna. Jala lehonokku tuhamu roha na parkilalaan. Jala lehonokku ma tondikku tu bagasan ate-ate muna. Audo mabetsa. Asa marparange hamu di bagasan akapatikku aka uhupe radotan muna jala patu paon muda do. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, podo manondangi jala mengajari rohani akan aporsea di hatam, marhite-hite tondi perbadia. Sai buhai marohanami, asa ture parohaon nami marhite-hite tondimi, asa toktong gok dame rohanami, makalason hagogon nai marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende hitasian buku ede nomor 104 ayat 4 dohot ayat 7. Tangihon mapatik ni debata ima Romwalu ayat 12-14. Onpe ale akadongan unang behamu mengadop di daging marparange marguru tu daging ay nasa natinogihon ni tondi ni debata akaido anak ni debata ido sahatna atong rap mangido gogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata. Allah. Marede hitasian buku ende nomor 424 ayat 1 ayat 2. Hidup
dosatta martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Podo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asi maroham dihami. Aka na mangarsak kondosa nami. Say sahapi matubagasan rohanami. Hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami tondim na badiai, asa unang ganggu rohanami, iasi ni roham, alay asahot rohanami, marha porseaon, lau manggotakpon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho, gabe pelean na mangolu, jalan nabadia, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasesa ni dosa. Songon sitong na mangoluaw ni na Tuhan Jehova. Tung na solomoro doro haku mida hamatea ni parjahat. Na lomoro haku mida hamumulak ni parjahati tumadikon dalanna. Asa mangolu ibana. Asa ngapon madi debata na digijang. Marines yang bukuende nomor 100 sia ayat 2 tahat ayat 3. Tatangihon mahata ni debata, turpuk epistel di minggu pesta Pentakoste Parjolon, ima sada Musa 4 ayat 10 pitu 1 ayat 20 onom. Dungi sapur masih kain dohot jolmana, jadi gabe-gabean maibana, jala ditubuhon si anok, dungi dipuka masada sosor di bahen maguarni sosori hanok mangihuton guarni anak nai. Dungi ditubuhon si hanok masih irat manubuhon si Mehuyael manubuhon si Metusael manubuhon si Lamek. Alai anggo si Lamek, dua dojolmana dibuat, guarni nasada si Ada, guarni paduahon si Zila. Dungi ditubuhon si Ada masih jabal, ibana doopun isude akana mangingani, undung dohot nama pinahan. Ia guarni angginani si Jubal, ibana doopun isude aka si piltik hasapi dohot sordam. Zila pe ditubuhon do si tubal kain, pande isude aka si Pauli pembaga dohot bosi. Ia iboto di situ balkain sinai mado. Dungi nina si Lamek matu jolmana naduai, si Ada dohot si Zila. Bege hamu masuarakku, hamu ale jolmani si Lamek.
pinggol hamumat torsakkon. Saya nabunuoku dosa da bawa ala ni bugaki, jala sada doli-doli ala ni bosarhon. Ai molo 7 hali abulon ia si Kain, ikon 70 hali 7 abulon anggo silang. Dungi sapur masih ada muse doho jolmanai, jadi ditubuhon ma anak sada, ibahen ma guarna si set, ai nunga disolukon de batatu au sada tubuh na asing, sikat ni si Abel, na binunu ni si Kain ninna. Tubuh madohot anak ni si Set sada, dibahen magoarna si Enos. Ujui manipuka halapa jauh-jauh goar ni Jehovah. Ido sahatna, martua do akan atumangihon hatani debata, jalana upeopsa. Amin. Mari deh hitasian buku ende nomor 655 ayat sada dohot ayat 4. Tindakon mahapor seao tai songana hina tindakon ni dongat ta sapor seaon isadok portibion rab mahita mandok au porsea debata Jehovah itu amat.
Cur ina gracia. Tabigema tikting na masa di mingguan. Shalom. Parhaladu HKPP Serpong Pasaton. Selamat hari Minggu, jala selamat mendohoti parmingguan di bagas Joro. Dohot na patupahon parmingguan di bagas Ganup Marsada-sada. Laos suhutma pasauton nami sian parhaladu. Selamat ulang tahun turuas ni uria nama ulang tahun. Hari hatu tubuh dohot nama ulang tahun parsaripion di mingguan. Diramoti jala di pasu-pasu tuatama hita saluna. Warta Minggu 24 Mei 2026. Parjolo goarni topik mingguan. Di hari Minggu sadarion Minggu 24 Mei 2026. Bongot maita tu pesta Pentakosta na Parjolo manang pesta Parjolo paringotan hari hasasaur ni tondi Purbadia. Topik Minggu sadarion ragamdo para sirohaon di bagas sada todi. Tikting parbogason, tikting Parjolo,
Naing majalo pasu-pasu parbagason Ima Leo Ronaldi Manalu, ruas ni HKBP Serpong, yanakun ni Amang Serianton Manalu, Inang Risma Simanjutak Nahinan, Inang Junita Simatupang Weksion, do por ni Amang Alrianto Batubara, Inang Roselina Margareta Pardede. Pasu-pasu parbagason di Patupa di hari Sabtu 6 Juni 2026 pukul 7.30 di Gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. Tikting Parjolo, naing majalo pasu-pasu parbagason Ima Alexander Panangian Pasaribu, ruas ni HKBP Serpong, yanakon ni Amang Lian Sanusi Pasaribu, Inang Serlina Simamora, Wek Patmos, dohot Elia Christine Tobing, ruas ni HKBP Ciputat, poro ni Amang Alex Baginda Hamonangan Tobing, Inang Dorcas Siregar, pasu-pasu di parbagason di Patupa di hari Sabtu 6 Juni 2026 pukul siawib di Gereja HKBP Serpong, Resort Serpong. Barita Habot Niroha, di hari Rabu 20 Mei 2026, Nunga Jumolo Marujung Ngolu Ruth Adelaide Sianturi tutup usia 22 tahun. Borun ya Amang Junius Parlutan Sianturi, Inang Rosita Solide Tambunan Sianwek Betani. Ibuan Tudian na di hari Jumat 22 Mei 2026 di TPU Pondok Benda Pangulang Tangerang Selatan. Yang kian matuhata na mangapuli sude keluarga na marhabot niroha. Selanjutnya Bajar Solidio Soir. Di hari Minggu sadarion 24 Mei 2026 Solidio Soir Patupahon Bajar lahu mangurupi nasida nanai madoti Festival Paduan Suara PICV Penabur Internasional Soir Festival na di Patupa di tanggal 10 September 2026. Masih urupan mahita dalam patuluson sakap ni Solidio Soir madoti pestai. Selanjutnya Pesta Paduan Hari Pentakoste. Di hari Senin 25 Mei 2026 Patupahon nihu Hurieta HKBP Serpongdo Parmingguon Pentakosta Paduahon Ima Parningotan di hari hasasaor ni Tondi Porbadia na Paduahon. Parmingguon masuk pukul 20 WIB maringanan di gereja Riama Itaro tu Pesta Paduahoni bahin puji-pujian dot hasangapon di gorni Tuhani. Partangyangan wek Patupahon Hurieta do partangyangan wek masuk pukul 20 WIB Ima di hari Rabu 27 Mei 2026 di Wek Betani, tuan rumah keluarga Amang Krismer Parlaungan Sirait, Inang Filderia Kenis Manurung, keluarga Amang Baringin Sabtua Munte, Inang Merdi Borsinaga, keluarga Amang Herianto Siregar, Inang Siti Rohani Manulang, keluarga Amang Vensius Musa SB Aritonang, Inang Riani Putri Melati Simanjuntak, keluarga Amang Rendra Manik, Inang Bernika Julia Sitanggang, keluarga Amang Alexander Beri Prima Hutajulu, Inang Fatima Valentina Haloho, keluarga Amang Tumpal Hamonangan Siombing, Inang Cihoe Oktavia Sembiring. Di Wek Efrata dijauhi keluarga Amang Situa Sudiarto Simanjuntak, Inang Mentawai Panjaitan, keluarga Amang Hendarsin Gultom, Inang Yeni Nur Helmi Purba, keluarga Amang Bilton Malela Napitupulu, Inang Tri Marlince Simanjuntak. Di Wek Jerusalem, tuan rumah keluarga Amang Henry MT Situmorang, Inang Unedo Lestari Anggreni Purba, keluarga Amang Joshua Simanungkalit, Amang Roli Olga Elizabeth Tambunan, keluarga Situa Nelson Nadabdab Nahinan, Inang Junita Simatupang. Di Wek Judia, tuan rumah keluarga Amang Junasan Alberton Raja Guguk, Inang Jessica Cynthia Maranata Lumban Tobing. Kamis 20 Mei 2026 di Wek Bethesda, tuan rumah keluarga Amang Haposan Pasaribu, Inang Pipiana Simanjuntak. Di Wek Galilea, tuan rumah keluarga Amang Rikson Hodi Hutasoit, Inang Maria Lestari Siagian. Di Wek Kanaan di Bagas keluarga Amang Paimin Tampunan, Inang Rospita Panjaitan. Dot keluarga Amang Heri Christian Barus, Inang Leni Agustina Dianasari Tambunan. Selanjutnya
perlombaan sekolah minggu dalam rangka Parheheon Serena HKBP Distrik 21 Banten. Sekolah minggu HKBP Serpong naing madohoti perlombaan vokal grup, hafalan ayat Alkitab, doon martumba, obartu Parheheon sekolah minggu, bajar-bajar dohot naposo bulung se HKBP Distrik 21 Banten. Ulanon di Patupa di hari Rabu 27 Mei 2026 pukul 8 WIB di HKBP Kutajaya, Resort Kutajaya. Saya diramoti tuatama akayana kota na mandohoti ulaoni. Selanjutnya 2 subuh. Patupa Nihuriatama ibadah 2 subuh di hari Sabtu 30 Mei 2026 pukul 05.30 WIB di gereja HKBP Serpong. Nagai behasuton ni 2 subuhon ima wek Sion, wek Jerusalem, dohot wek Kanaan, asariama ruas ni uriata madohoti ulauni. Selanjutnya pembekalan dan pelatihan dasar kepemimpinan NHKBP Serpong. Di hari Sabtu 30 Mei 2026 pukul 10 WIB, pengurus Naposo Bulung HKBP Serpong Patupahon pembekalan dan pelatihan kepemimpinan Nadi Patupa di gereja HKBP Serpong. Usosoi hami masude Naposo Bulung Nihuriata laho madoti ulaoni. Selanjutnya pasahat ulos holong turuas nama rumur 70 tahun. Di hari Minggu 31 Mei 2026 di kebaktian pukul 11 WIB Patupa Nihuriata do acara pasahat ulos holong tuaka ruas Kuria nama rumur 70 tahun. Tuaka ruas nong marumur 70 tahun ini asa menghubungi si tuawek masing-masing. Selanjutnya permingguan keluarga. Obartu program Huria HKBP Serpong tahun 2026. Pabua ganum minggu palimahon Patupa Nihuriatama kebaktian minggu keluarga ganuk keluarga. Na toras rabdot aka yanakona mar minggu di sada sian kebaktian umum ima jam onom, jam walu, jam 11, jam 5.30 do jam 10 manang jam onom sore. Mardo mutusi kebaktian sekolah minggu dot kebaktian remaja masod ma di hari minggu. Jala di hari Minggu 31 Mei 2026 Patupa Nihuriatama kebaktian minggu keluarga na paduahon di tahun 2026. Alani otang hami masaluna karuas Nihuria madohoti ibadah manang parmingguan di salah satu jam ibadah minggu. Selanjutnya padidion nabadia. Naik Patupa Nihuriata ulaun padidion nabadia tu dagdanak di hari Minggu 7 Juni 2026 di parmingguan pukul 8 WIB. Wakana toras nanang mabuan yanakon nasida tu padidion nabadia. Poe mapabuan tu situa diwek nabe laho pasuraton aka yanakonna. Aka syarat padidion nabadia boy ma dijaha ditikting naung disagion marhitewea grup wek. Pendaftaran ditutup hari Kamis tanggal 4 Juni 2026. Jala konseling pandidion nabadia di Patupa di hari Sabtu 6 Juni 2026 pukul 14 WIB maringanan di gereja HKBP Serpong. Pengonima suara nitikting sadarion pakobasion parhepengon warta pembangunan dadu masif tajahama di warta jemaat dot warta keuangan naung disagion di ganup grup wek masing-masing. Moleate Kur Paropuan.
gobar manang mosaik ni holong. Ragam hatawon alay sadado todi na margogoyhon. Huria na hinaholongan ni Tuhan, ibagasan roha na dame, tapaholang majolo pikirata obason, sian rumang ni portibi na say marsiadu manuju na pinarhagiot na. Jot-jot do tahilala, ngoluon hirasada parsiaduon, gabe tubuh pakilalaan, kurang hebat hitam, martibakkon halak na asing, manang gabe mamitori diri. Mangolo do hitanuaeng di portibion, nagok dorpi parholangan, molo marasing sian halak, gabe patubu parholangan, dohot amusuan. Dipaingot Apostel Paulus dohita, ragam do para sirohaon, alay sadado dodi. Songon halibutongan nauli ala ragam do bornana manang warna. Songon suara ni musik natabo begeon ala ragam do nadana. Songon ima nang ngolutta, adong do nahobas mangula si ulaon, adong na sabar mananginangi, adong na benget di si taonon, luhod nai, dada naing paburnang diri, ala asa masiurupan di aka hamaolan. Nuayengon, torop do halak nalungunan, agawan parkarejawan sahatu nama dele, dang pola di igil tuhatai asa ta ulahon aka ulahon nasa macay balga, si lehon-lehon ito di boy do patar di aka ulahon na metmet, isara ni ekel na patuguroha, manang tangan naradi mangurupi sopola makirim ikon dipuji. Sadado hita di bagasan pamatang ni Kristus. Ia mangay sada sian ruas ni pamatangi, rap mangay dosa luhut. Nuaeng ang giat magurasa ni Pentakostei, mangaloha hire-hire biar ni rohatta. Unang itopi apinay, ala dihilala roham halak na metmet ho, tondi na panguluhon portibion, miando di bagasan pamatangta, na mura matapori. Ala diadopan ni Tuhani, rap argado hita saluhud na, jala dihaholongi tondi na sasadai. Kapabungo mapeleta, huhud marende sian bukuende nomor 105 ayat sada dohot hududna. Roma,
game ni debatana sumurung sian saluhut roha. Ima mangaramoti akate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus. Amin. Oras ma dihita saluhutna. Selamat hari Pentakosta ma dihita. Dihamu manami dohotina nami nang disudehamu ya nakon nami na poso bulung. Hatani debatan agabe ojahatta di bagasan Tikion. Mana tersurat sieda sada Korin bidu 12. Mamukamai sian ayat tolu sahatro di ayat 10 sada. Tapayutiut ma di bagasan rohatta songonodo hatani debatan. Dibaheni upabotohon matuhamu. Dang tarbahen halak nama katai marhite-hite todini debata mamurai Yesus. Jalaholan marhite-hite todi porbadia do targoar Yesus Tuhan. Ragam do para sini rohani alai sada do todi. Ragam do ulaon di huria alai sada do Tuhan. Ragam do hagogoon alai sada do debata nama kor hosa di bagasan sasudenai. Alem lau manupak do di basa-basahon jala di pataridahon to di i tu ganup. Ai tu nasadao di leo do marhite-hite to di i hata habisuhon. Alai tu nasadaan hata parbinotoan marhite-hite to di nasasadai. Tuna asing muse haporsyaon di bagasat to di nasasadai. Tuna asing waso pamalupon di bagasan to di nasasadai. Tuna asing gogo patupahon halongangan. Tuna asing panuri rangon, tuna asing nama nadar ragam ni todi, tuna asing muse makatahon di hatan naleban, tuna asing pajojorhon parhata ani. Alai saluhut nai, dipatupa todi nasasadai, ayasing asing be disagihoni tuganup, guru lomoni rohana. Ido yang gosahat ni turpuki. Dihamu nami dohotina nami na inolongan di bagasan guari Tuhan Yesus Kristus. Molo ditaringoti Pentakosta. Ahaduna muncul manginang di pikirat. Pasti na muncul di pikirat hal-hal na spektakuler. Tiupan angin keras, lidah-lidah api, jalaboi marbahasa na ajaib. Ima songo na disuraton di buku ulaoni apostel. Alani saunari Pentakosta membuktikan sian mulana dakkea debata mabahen huriana asa seragam homogen na tiamang inang saluhut na dakkea debata lau manotopon asa huria gabe seragam alai nunga dipatuduhon marasing-asing bedo tiamang inang karena kenapa? Debata makaholongi parasingan manang perbedaan. Saat ini kita mau diajak ditogihok kita songodia lau merayakan perbedaan di tonga-tonga ni parngoluata siganupari. Alai masalah ni hita jolma sinuengon sian nasalpuya tiamang inang sahat tu nuengon ahana nasoboi taula. Maol do hita. Majalo parasingan manang keberagaman. Ido kan amang inang molo adong na asing pitor tahatai do iban. Molo adong na asing pitor tahatahatai do nasi. Odo sa sitong nagabi persoalan na terjadi di Huria Korintus. Nagabi latar belakang Apostel Paulus manuraton turpukta sadarion Huria Korintus ima huria namora di segala macam di keberagaman para sini rohaon manang si leon lehon di debata alai gagal donasida songon orkestra nama saitabo dang tarida harmonisasina di tonga-tonga ni huriai gariada aha doa manginang jot-jot donasida marbadai dohot parwarwahon nasada tunasada ala niaka parasinga adong maon sada kelompok na merasa paling hebat ala si leon-lehon na
hebat manang spektakuler ati amang inang. Misalna malo ibana marbahasaro ati amang inang. Mulai sombong dan merasa paling suci, madok molo dihuriaan padbitana dang malo marbahasaro. Alai molo dihuriaon malodo padbitana marbahasaro. Alanii dang adong tod di porbadia dihuriaan. Makana adong do buse kelompok na merasa minder. Jala merasa dang berguna nasida di siala si leon-leon na terlihat biasa di balik layar. Karunia roh yang seharusnya mempersatukan, keberagaman yang seharusnya mempersatukan justru dipakai nasida do. Songon ajang pamer rohani, bahkan memicu perkubu-kubuan nati amang inang. Odona terjadi di Huria Korintus. Ale molo dihita di serpongo nati amang inang dan adong perkubu-kubuan nati amang inang. Ido takas songon na senyum na asing hamu saluhut nama. Alandi saudari dipaingot mari kita merayakan perbedaan karena kenapa? Melihat jemaat na adong di Korintus marnida kekacauan rohani di suraton apostel Paulus masaunari suraton untuk merestorasi, untuk menata kembali cara pandang dinasida taringo turagam di parasini rohaon berbeda-beda pun si leon-leon di debata alai adong dosakap ni debata. Paulus bertindak songon sahalak mentor yang mengarahkan mata jemaat kembali kepada dirijen yang asli, yang sama. Siapa dirijen na asli na sadaya tiamang inang nung ngadidok di bagasan turpuk tahun. Sadado todi, sadado debata, sadado anakna Tuhan Yesus Kristus. Ia ingin menegaskan sebuah satu prinsip kebenaran yang penting. Tak ingat mati emang ini. Keberagaman karunia di antara kita bukanlah alasan untuk berpecah. Melainkan kekayaan yang sengaja dirancang oleh satu roh yang sama untuk saling melengkapi dan untuk kepentingan bersama. Jadi molo marasing-asing bedo hita tiamang inang. Baik marasing bedo akar obukta, marasing bedo akar wajah tiamang inang, tapi untuk satu kepentingan bersama. Asa unang songon katak kita amang inang. Di boto hamudokan katak, dia selalu berada di bawah tempurungnya. Makana barani ibana madok suarakulah yang paling merdu. Memang paling merdu karena kenapa? Ia hanya berada di dalam tempurung nasa Jawa tiamang inang. Padahal di luar tempurung itu godang do suara na merdu si anak kena asing ati amang inang godang do aka ede nama se merdu ati amang inang songon inagrasia songon korni paropuan ati amang inang kan ido nama se merdu dohot hita saluhut itu karena kenapa kita selalu berada di dalam tempurung kita nama dok hola kami do punguan korna jago suarana. Hola kami do na jago punguan kor alaniaha pangajari nabi top do. Itu karena kenapa? Kita selalu berada di dalam tempurung. Taingot mati amang inang. Dakolak kita di Portibion. Kita bukan satu-satunya. Godang do ragam dihita. Beda kepribadian, beda bakat, beda hobi, beda pelayanan. Terlumu biati amang inang. Beda aka gajina biati amang inang. Kan itu yang terjadi. Ternyata hidup ini majemuk. Ternyata hidup ini beraneka. Keragaman ini bisa menjadi bahaya dan bencana amang inang. Apabila kita menganggap hanya diri kita yang utama. Sebaliknya. Aneka adalah karunia jika tiap orang menganggap yang lain lebih utama daripada dirinya sendiri. Filipi 2 ayat 3 mengatakan hal nasi songonia tiamang. Justru di siala maragami, boy hita saling melengkapi, dohot saling mangalehon.
Alani saunari amang inang. Adorang so di patorang, Apostel Paulus taringo turagam ni para sini rohani parjolo saheli di totopon ibana do fondasi teologi yang paling mendasar. Ahamaya mang inang. Bahwa tidak ada seorang pun yang dapat mengaku Yesus adalah Tuhan. Ima songonatar surat di ayat 3 selain todi porbadi. Jadi tahap porsyaido sude aka sileon lehon, sude aka karunia bukan lahir dari ambisi kita manusia amang inang, bukan. Tarlumobi dadalau pati bohon dirina ti amang inang. Melainkan apa? Berasal dari roh yang sama. Sadada todia ti amang inang yang mau mengarahkan kita kepada Kristus yang sama. Dari dasar inilah Paulus mengajak jemaat memahami. Sekali lagi amang inang, perbedaan bukan ancaman, tetapi anugerah. Jadi dang persoalan, molo di huriaon adong 10 korina, adong 10 korama, adong 10 korni naposobulu ngati amang inang. Gak jadi permasalahan. Karena kenapa? Karunia itu kita pakai untuk kemuliaan nama Tuhan. Alani saunari haruar mahita mang inang. Sian akka tempurung tabea ti amang inang. Jala idama. Kemajemukan karuniai adalah ketika setiap orang memberi ruang bagi karya roh dalam keberagaman. Hidup yang majemuk tidak menjadi sumber perpecahan amang inang, melainkan menjadi pusaka yang penuh dengan pesona. Sekali lagi yang mau dikatakan, kemajemukan itu diikat oleh satu fondasi yang sama, yaitu pimpinan todi porbadi. Naboi menyatukan hati kita. Jadi moloso adong todi porbadia ti amang inang, na adong di ibana holan todi parbadai doa ti amang. Jadi unang dibalik, ikut todi porbadiai do adong di hita, asa unang gabe todi parbadai hita ti amang. Sama seperti lukisan. Di dalam sebuah dunia seni, sebuah lukisan palsu terkadang sangat sulit untuk dibedakan dari yang aslinya. Namun para ahli selalu memeriksa satu hal. Apa yang diperiksanya? Tanda tangan sang pelukis maestro di sudut kanvasnya. Betul lah manginang? Biasana mulu adong do lukisan ikon adong do tanda tangan ni ibana di si. Kan itu. Ikon adong do. Jika tanda tangannya palsu, esensi lukisan itu runtuh. Sama halnya dengan karunia roh. Si leon-leon nani leoni debata di tongan ni parmeluat tasigandopari. Tanda tangan asli dari pekerjaan Roh Kudus dalam parngoluat tasigandopari bukanlah seberapa hebatnya jamitana temang inang. Bukan seberapa merdunya suaranya atau seberapa ajaib mukjizat yang dilakukannya, tapi tanda utamanya adalah apakah hidupnya meninggikan Yesus sebagai Tuhan. Debata doa mang inang di soba ibana, debata doa mang inang dirajumi nama ngalehon si leon lehon anugerah berkata ti amang inang di tonga-tonga ni parngeluatna si ganupari, karena karunia roh yang sejati tidak pernah berpusat pada ego manusia, melainkan apa? Selalu mengarah kepada Kristus. Di leo debata apa ya amang inang? Songo di sada musa opat nak di epistel malo ibana lau maredde digubah ma aka ede lau masangapon kuar ni debata di leo di ibana hamaloon lau manopa aka teknologi ditopa ma teknologi untuk kesejahteraan manusia, bukan untuk saling membunuh satu dengan yang lainnya. Marhite teknologi sinuengona tiamang inang. Sehingga di dalam kesatuan yang mulia inilah kita bisa satu suara menaikkan pujian seperti yang dinyanyikan Kor Ina Gracia Nakin.
Hosanna bagi Kristus Raja. Diakah dihitana merayakan perbedaan, Boima Ibana bernyanyi Hosanna bagi Kristus Raja. Oleh karenanya Amang Inang, marilah kita merayakan perbedaan dan tolaklah perpecahan. Paulus menulis bahwa ada rupa-rupa karunia, yaitu pemberian sukarela atau kasih karunia yang sumbernya apa? Roh yang sama. Itu dia dikatakan di ayat 4 sampai 6. Lalu rupa-rupa pelayanan. Apa itu cara kita merendahkan diri untuk melayani yang sumbernya siapa? Tuhan yang sama. Dan rupa-rupa perbuatan ajaib, apa itu? Semacam energi atau efek operasi kuasa Allah yang sumbernya siapa? Allah yang sama. Tetapi semuanya itu berasal dari Todi Porbadia, Debata, Dohot, Anakna, Nasasadayat yang makin. Allah sendirilah Allah yang jamak dalam kesatuan Trinitatis Satya Manginang. Oleh karena itu, gereja yang dipimpin oleh Allah tidak mungkin seragam, tidak mungkin homogen atiamang inang. Alani unang holan dihatai seragam atiamang inang. Alana permulaan di seragam muncul amu nama doka atiamang inang dangan. Jadi unang holan dihatai aha seragam tak, holana seragam atiamang inang. Lau menyeragamkan pe godang na mau latiamang inang. Oke, tapake ma warna merah na dia maun. Merah marun na songo dia maun. Terus mati amang inang dan marna say. Gariada gabe perbedaan. Perbedaan karunia sekali lagi amang inang bukanlah pemicu perpecahan. Boleh kita seragam tetapi jangan menjadi terpisah satu dengan yang lainnya. Tetapi kekayaan rohani si leon-leon di debata yang dirancang untuk saling melengkapi. Ilustrasi gampangnya seperti ini Amang Inang. Mari kita pikirkan sebuah rumah. Untuk membangun rumah yang kokoh dan nyaman, kita membutuhkan semen, batu bata, besi, kayu, kaca dan kabel listrik. Bayangkan coba Amang Inang. Jika semua bahan itu protes semuanya. Bagaimana kalau semen berkata, saya maunya jadi kaca saja supaya berkilau. Atau mungkin besi berkata, saya malas bersembunyi di balik beton. Saya mau jadi lampu gantung yang terlihat semua orang. Coba kita bayangkan. Jika semua komponen ini ingin menjadi kelihatan megah, rumah itu tidak akan pernah berdiri. Rumah itu kokoh justru karena setiap bahan rela mengambil peran yang berbeda-beda. Begitu juga di tengah-tengah keluarga kita, semuanya itu berbeda-beda. Alani unang paksaho namang inang, iana komu ikon songon hami, songonau songonatoras nati amang inang unang paksahon. Tetapi biarkanlah di rumah kita pertama sekali kita belajar bagaimana merayakan perbedaan, peran yang berbeda-beda. Songoninang di gereja, songoninang di huriat yang menginang. Perbedaan posisi, perbedaan fungsi, bukanlah kasta, bukanlah tingkatan sosial yang menginang. Jadi unang sudeham ya kapadita manggulut padita resota yang menginang. Anon isi padita fungsional na. Kan itu na terjadi. Bolo sudah padita isi bibil frona tiang manginang. Kan itu yang terjadi. Tapi biarkanlah persoalannya perbedaan posisi dan fungsi bukanlah kasta. Ndak. Dang nagabi tibuat tiang manginang. Posisina molo padita resot ibana. Rendah ibana molo padita fungsional ibana tiang manginang. Bahkan juga karunia mimbar ini tidak lebih tinggi Amang Inang dari karunia pelayanan multimedia. Edo kan Amang Inang? Gak ada yang lebih tinggi, gabi lebih tinggi padita Allah berada di mimbarona ti Amang Inang.
Gabi kecil pelayanan multimedia daong. IP saunari berdampak do multimedia tiamang inang. Molo salah multimedia bernyanyi kita. Misalnya tiamang inang kan. Gabi holan. Kan gitu ya manginang. Molo dang lupa. Multimedia membalikan halaman badua honia tiamang inang. Kan itu yang terjadi. Sehingga tidak ada yang lebih tinggi satu dengan yang lainnya. Juga bukan berarti lebih tinggi pangkatnya kasih tua tiamang inang tohonan isi tua martibakon pegawai ta tiamang inang pegawai kebersihan. Enggak. Sarupa do meragam dua tiamang inang. Beliau debatang untuk saling melengkapi satu dengan yang lainnya. Bukan berarti juga lebih hebat tati amang inang aka pendoa syafaat. Nah ditunjuk lau martangiang ati amang inang. Alani saunari nangadok kita nama biar lau martangiang molo ditunjuk di partangnya ngatabe ati amang inang. Sahalinari odo jojot hudok penati amang inang. Ale molo diserpongon dak ya dong na menolak lau martangiang. Dan adong alasan ati amang inang. Nang maju awa inang. Amang sikdua alana hacit patu inang. Sekali lagi ini mungkin sering kita sudah dengar ati amang inang. Aha mapakorhon na hacit nipatna dohot martangiang ati amang inang. Unang maju martangiang inang. Goda nga kasih pikirak tu saunari inang. Unang maju martangiang inang. Alana di sido inang. Nah usogon anon gabe dang buyong martangiang. Kan itu na terjadi. Tapi dikatakan tidak ada sekarang amang inang. Itu semuanya diberikan Tuhan untuk saling melengkapi satu dengan yang lainnya. Semuanya setara di mata Allah. Karena kenapa? Bersumber dari Allah yang sama. Yang mau memberkati semua orang. Debatama masu-masu hita saluhutna. Mungkin ini yang dipikir kor parokuan. Adigem disinggung inang padizaon. Kornami siya nakid ang adong disinggung kornami. Kulan inagrasia doon na disinggung. O dua tinang. Pos marohamuna. Uingot dohamu atinang. Dang na kulan inagrasia. Inilah yang mau dikatakan untuk itu. Terimalah berkat Allah. Seperti yang dinyanyikan oleh kor parokuan. Karena kenapa? Berkat Allah itu adalah perbedaan karunia amang inang. Berkat Allah itu adalah perbedaan si leon-leon di debata. Di mana kita akan selalu merayakan perbedaan. Dan kita akan menolak perpecahan. Karena kenapa? Allah akan selalu menyinari wajahnya. Dan kita akan mendapat rahmat. Nang songo dia nagrasia ti amang ina haulan judul nanakin nang buat alana memang lebih hafal lagu terima berkat Allah. Lagu baru doa mo tenang kan? Kan itu yang terjadi. Karena kenapa? Supaya kita mendapatkan rahmat Allah. Mari kita rayakan perbedaan di tengah-tengah di parngluata si gandupari. Akhirnya amang inang tujuan dari karunia itu adalah untuk kepentingan bersama. Coba kita lihat. Ilustrasinya gampangnya gini amang. Mungkin kita sudah pernah mendengarnya. Ketika kita berulang tahun dan ada seseorang yang memberikan kita sebuah senter. Sekarang pertanyaannya, untuk siapakah cahaya senter itu diarahkan? Apakah kita akan mengarahkan senter itu ke mata kita sendiri? Tentu enggak ya kan amang inang. Itu justru akan membutakan, menghalangi pandangan kita kalau senter itu diarahkan kepada kita. Kita menyalahkan senter untuk apa? Menerangi jalan bagi orang-orang yang di sekitar kita agar tidak tersandung dalam kegelapan. Jadi itulah fungsinya karunia Roh Kudus. Persis seperti senter. Tuhan memberikan karunia itu kepada kita. Tetapi bukan untuk kita sendiri. Karunia mengajar diberikan supaya jemaat lain bertumbuh. Karunia menghibur diberikan supaya mereka yang terluka dikuatkan. Karunia Tuhan hanya karunia yang diberikan Tuhan dalam kehidupan kita Bapak Ibu Saudara-saudari untuk menyatukan kita semuanya. Coba kalau jika kita menggunakan karunia Tuhan
holan mangalului panggung ate amang inang, ujian atau keuntungan pribadi, kita sedang mengarahkan senter itu ke mata kita sendiri. Dan yang paling fatalnya amang inang, itu merusak tujuan dari Pentakosta Haroro di Porbadia di tonga-tonga nih parmeluata siganupar. Karena kenapa? Todi Porbadia adalah pembagi yang berdaulat dan paling tahu kapasitas kita amang inang. Alanii unak kita mangiburu. Tua kasih leon-lehon ya kadongat tanah asing ati amang inang. Jala unak kita gijang rohatta dengan apa yang kita miliki. Molo di leo debatados leo di hita ati amang inang. Mari kita pakai untuk kesejahteraan bersama. Mari kita hadiri bersama-sama persekutuan dia tiamang inang. Oleh karena itu, apa yang Tuhan percayakan kepada kita saat ini adalah yang paling tepat untuk kita kelola bagi kemuliaan. Alani sonari, songon penutup di rungata sadariona tiamang inang. Momentum Pentakoste ini memanggil kita, majohita, asa haruar kita. Sian keegoisan, dohot rasa minder di hita tiamang inang. Alanyaha, karena kita adalah satu tubuh di dalam Kristus. Sehingga di dalam perikop ini, mari kita bawa pulang amang inang. 2 komitmen praktison. Dung sian gerejao na tiamang inang, mulak do hita tua kabagas tabedukan. Alani aha manaboy taboan. Na parjolo, jangan pendam karunia kita. Jangan pendam si leon-leon ni debata di hita tiamang inang. Jika Tuhan memberikan kita karunia ramatama, jadilah penyambut jemaat yang hangat. Jika kita diberikan senyum yang indah, senyum mahita, tusude akajolma tiamang inang. Boy do hita senyum kan amang inang. Coba senyum maju kita tuh samping kanan kiri kita mang. Karena karunia senyum itu juga memancarkan yang sukacita dalam kehidupan kita. Alai moludang senyum kita, pitoradong do tanda tanya yang besar di kita tiamang inang. Alania hadu ibana. Godang do permasalahan na, godang dope kasih pikiran na ido tiamang inangkan. Alani saunari kalau Tuhan kasih karunia untuk senyum saja amang inang, mari kita kasih senyum itu bagi orang lain karena melalui senyum kita pasti akan ada yang terobati ya tiamang. Alani dia kena poso bulung pe, nang lupa hamu senyum tiamang inang, mari iti senyum muna dapat hamu akasih rokap nito timun. Kan iya kan? Molohola namurhing isi mahita tiamang inang. Nalau mangalului akahela manang parumaina namurhing amang inang. Adong do naolo? Dan adong gariada buat mana asing. Kan manang lului ma boru huta sowit na jot-jot senyum. Sepakat? Iko sepakat doa mutu paditamuna tiamang inang kan? Kan itu yang terjadi. Jadi jangan biarkan instrumen perbedaan kita itu amang inang berdebu di dalam kotak. Enggak kita pakai. Jadi gunakanlah karunia iya tiamang inang. Baru na terakhir na padua kon. Hargai juga. Seleon-leon manang karunia nih halak na asing tiamang inang. Unang pitor tahakimi, rekan sepelayanan yang memiliki gaya atau karunia yang berbeda tiamang inang. Unang pitor tadok asing inataan. Unang songonia tiamang inang. Memang nga songoni di leo debata. Si leon lehon na tiamang inang. Ingat kita sedang memainkan lagu yang sama di bawah pimpinan Roh Kudus. Untuk itu mari kita izinkan Roh Kudus merajut keberagaman kita menjadi sebuah simfoni yang indah sehingga dunia di luar sana dapat melihat dan berkata, sungguh alangkah indahnya jika saudara-saudara diam bersama dengan rukun. Sungguh alangkah indahnya
jemaat HKBP Serpong karena mereka diam dan duduk secara rukun. Odo merayakan perbedaan di tengah-tengah di Parmeluat Tasikanopa. Alani sahalinari debatama nama masu-masu jalan nama dongani kita saluhutna. Amin. Moliate hupuji pasangat kami maguarmu nabadiai Tuhan. Ala di bagasan tikion nunga hutang nyok kami behatam nabadiai. Lopok komai Tuhan tu bagasan rohanami. Asaboi hulau kami di Parmuluan di Siganupari. Asaboi kami Tuhan saling menghargai parasingan, perbedaan, keberagaman karunia. Na nilai mau dihami marsada-sada untuk saling melengkapi satu dengan yang lainnya. Jala hubua kami do Tuhan di bagasan tangyang nami Tuhan. Sudah ruas ni huriam Tuhan nama rasing bedo Tuhan. Aka dinamika kehidupan nani adopan ni nasida. Alani Tuhan hupasahat hami ma tu adopamu nabadiai. Di bagasan tikyon bolo adong Tuhan aka ruas ni huriam. Na di bagasan las ni roha. Ala nain majalo pasu-pasu parbogaso ma Tuhan. Ia nakomu Leo Ronaldi Manalu Dohot Dina Natalia Batubara Tuhan. Moliate Tuhan. Nunga di jalo nasida Tuhan. Lao marpadan dia dopamu. Jalan naik majalo pasu-pasu parbogaso manasida. Tanganmu nabadiai ma Tuhan. Nama sumasu nasida. Suang songoni pe Tuhadot ia nakomu. Alexander Panangian Pasaribu. Dohot Elia Christine Tobing Tuhan. Homa nama masu-masu ia nakomi lo majalo pasu-pasu pardongan saripion diari nang binuhul ni nasida Tuhan. Hobar tu kesepakatan dua keluarga. Jalamolo pe di bagasan tikyo Tuhan. Diadopi ruas ni huriam Tuhan. Duka cita manang arsak ni roha Tuhan. Songon na ni adopan ni keluarga ni amanami. Amang Junius parluhutan siaturi. Dot inang Rista Solide tambunan Tuhan. Di siala nunga dialapo Tuhan sada ia nakon nali na hinakolongan ni rohani nasida siang tonga-tonga ni nasida. Imarut adelet sianturi Tuhan. Hu pangidohot Tuhan dohot gomos tu adopamu nabadiai. Apu 5 keluarga besar sianturi dot inang baru tambunan. Dot sude tahe Tuhan. Aka ibotona aka anggina Tuhan. Anggiat margogo nasida Tuhan. Lau mengadopi Tuhan duka citao Tuhan. Alani dibalik sudia ka duka cita ipe Tuhan. Di ngadi paradeho Tuhan. Aka naulina denggan Tuhan. Sikat ni sude aka arsak ni rohai Tuhan. Di leokodo Tuhan las ni roha. Tujuloan ni aryo Tuhan. Alani upasahat kami ma Tuhan keluargai tuadopamu nabadiai Tuhan. Molo pelas rohanami Tuhan di bagasan tikyon. Alanunga di leoko Tuhan gajang ni umur Tuhan mi saluhut na Tuhan. Marulang tahun kami Tuhan. Baik ulang tahun pribadi. Suang songonipe Tuhan. Ulang tahun pernikahan. Panganmu nabadiai ma Tuhan. Nama masu-masu saluhut na. Asa di pertambahan usia Tuhan. Boy kami mangula Tuhan. Obar tulomoni roham. Jala di pak gabe ula-ula kami Tuhan. Di tonga-tonga di parnguluan nami si ganupar. Alani hupasahat kami ma Tuhan. Sudia ka ruas ni huriam Tuhan. Na di bagasan las ni roha. Manang sialan yaka pasu-pasu na asing Tuhan. Upasahat kami ma Tuhan nasida. Asa unang lupa nasida Tuhan. Lao madok moliate tuadopamu nabadiai Tuhan. Alayip Tuhan molo toktong dope nasida Tuhan. Masihol Tuhan dihahipaso nasikop Tuhan. Tanganmu nabadiai ma Tuhan nama masu-masu Tuhan nasida. Anggiat marhite aka ubat. Si panganon, si inumon, keluarga, nang aka para medis Tuhan. Iparhitiamu Tuhan. Lau pamalupo Tuhan, sude aka parsahiton. Na adong di pamatang minasida, asaboy hami rap muse Tuhan. Lau mamuji pasangapon guarmu nabadi. Pasu-pasu ma Tuhan saluhut aka ruas ni uriam. Nang parhalado ni uriam Tuhan. Disudia ka parkarejo ni nasida. Disediakan naniula ni tangan nasida. Disudia aka hirim ni rohani nasida. Tuhan sihol ni rohani nasida. Rencana-rencana na yang pinatupan ni nasida. Upasahat kami mai Tuhan. Tuadopamu nabadiai. Asa martinangi ho Tuhan. Sian banua gijangi. Asa boi Tuhan. Mardalan Tuhan. Terwujud Tuhan. Obar tulomoni roham. Moliate Tuhan. Upasahat kami ma Tuhan tangyang namyon.
Holan mga saon guarenak mo Tuhan Yesus Kristus. Martangnya kami. Amen. Mari demahita hubut ma tapapungo peliata. Katangnya koma peliata. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo hararuani saluhut silolena denggan dot na saulibasa na mauliutus. Upasahata ami masya nelon mi tuhami pelianami tuho.
Sejalo may gabi wap na khusus di julom. Pasu-pasu may jaramoti. Asaw para siya kami pilianon patimbulhon harajon mo di tonga-tonga ni Huriam do di Portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalamut tadahami godang ni salami tuhami. Asalam girgir hami madok molyate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tuhan debata amanami na sotarasam do godang ni serolonmui di hami. Todim na badiay di lioko tuhami jolma sumonggo pihami na liaon. Na umargaido di lioko tuhami. Jala gumodang doi sian sileon-leon ni Portibion dot sian pangisina sude. Ope moliate marohanami jala pujon nami maho. Ala ni sude habal gaon dot hamuliaomu. Naong pinapatarmu tuhami. Seleon matod di porbadiay tuhuriam. Akan naolo mangihuton Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, asa diajari, dirajai, dipatiur, diparbadiai, jala dipatongtong hami, mian dibarita naulii. Aletod di porbadia, say pasada mahuriam na pinapungu-pungumi, asa masih jaloan, jala masih haholongan, songo nakaruas ni daging ni Tuhan Yesus Kristus na badiai, sordangi jala patiur mahami, asa utadahami akadosa na balga doot na metmet si pasidingon nami. Say buas maho manesa dosa nami. Asa lambadia jala ibaru hami ganupari. Asa tarbaik kami saur di bagasan huria na badia nasa sadai. Say odiho jala padomu hami tu amai. Asa pos rohanami madok. Ama nami di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Say tabay sila lehon tu huria. Asalam gadda torop niya kaparbarita nauli dot pangajari dot para si roha. Namamaritahon habal gaummu di Portibion. Saya sondangi jala pasu-pasu sudah parpunguan ni halak Kristen di gereja, di parsikolaan, nang di bagas nabe. Asa tau nasida saur tu parpunguan sogot. Saya sungguli akan tarpodong, jala pargogoy akan nagale. Saya songgoti ma akan naneang dohot na takang maroha. Asa ditinggal hon nasida hajahaton nabe. Saya parohay akan nabojok roha, jala apuli akan namarsak dot na dangoli. Asa unang dirupa-rupa Portibion akan namangoluiho. Saya tatap ma akan natargogot dot na pinaburu-buru ni halak ala ni haporsyaw ni Tuhan Yesus. Saya ajari nasida maralus, jalamian maho di bagasan nasida. Saya ramoti mapikiran ya kapanggonggomi dot panguhum. Asa tigor uhum nasida. Jala asa dihabiari nasida ari paruman sogot. Saya patogu haporsyaw nami. Asa toktonggu ingot hami. Naung sesa dosa nami. Jala buanon muhami Tuhan meluan sogot. Saya sungguli pakirimon na mangulu di hami. Asa pos rohanami nang malak ke dagingon pangulom mudo muse asa masuk hami marnida de bata ama marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Alea manami na di Banua Gijang. Saya pinorbadia maguarmu. Saya Roma harajonmu. Saya saut malomo ni roham di batongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Saya sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togion tu pangujunan, balua mahami, sian pangago.
Jalo hamu mapasu-pasu nasian Tuhan debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Isodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata ma bohina tuho. Jala dipasaorhon madamena tutodim. Amen.